Ithini nalento? Leyo imfihlelo yobomu. Umhlobo wenene FM uyakumema mphulaphuli kuba usondele uphulaphuli uchungechunge lomdlalo wethu othi Ithini nalento? Leyo imfihlelo yobomu. Lo mdlalo subhalelwe nguSonwabo Yawa noBomikazi Ncube waze walungiselela usasazo kumagumbo sasazo omhlobo wenene FM eBhayi nguThozamile Sethozi Nyakatya uNtombethemba Thofizichu noPhumlani Maqungu khawuphulaphule mhlobo. Hey Jagang, hayi man uzanilalisa nami man intoni? Hayi man iraphi lansuku ebusuku. Izolo ndibukela isomeone eScotland qala. Ndabuya ngu-Australia neWales. Hayi ke apho beqha kunobathala. Yentanga uyawanxilile ngcekeza. Hayi. Irabhi ibingomgqibelo hayi izolo. Ke ngokwani olibali. Mina ke ntangam ngalomgqibelo ndilela inhliziyo yami ibhlungu ukuphuma kweSharks kwiAbsa Curricum. Lonto zikhutshwe kabuhlungu ngemizuzu yokugqibela. Yangena iFree State kanti inemgcini satsho zalingana ngo-34-34. Hayi man. Baphuma njani ke ngoku xa bedlala ngentanganye? Hayi kaloku ntangam kusebenze ii-points ebeziqokelelwe kwimidlalo engaphambili. Nto leyo yenze iSharks zingayinuki ngoku isemifinal madoda. Hayi ngentanganye vele nje le ukuwina kweAustralia ngo-15. Iwenza yale sithandathu qha. Yo, yabona la Australia? Hayi afuna ukuxoka ndayoyika. Wena woyika iAustralia. Yo. Uthini ngale Wales ntangam? Siza kudlala nayo ngoku kwi-quarter final. Uyibonile nje phofu ukuba ibingayiva tu iAustralia ibambe ngobhongwana. Oh. Bakani kodwa nayo iAustralia ntakamandi income man. Ifullbacks zabo hayi zaxhathisa kwakuko ngelo xesha bayi-13 ngaphakathi. Aneyelo cards ezimbini. Kanti ibonile nawo lo Yijongile ntanga. kuphela phansi 20 emizuzu kunzima kwi-Australia. Hayi Wales inkonkozo Ifoni ibilapha ntanga. ngomthangamu. Ya amabhokobhoko sadlala neWales i-quarter finals. Kunjalo kanye ngxethi ntanga. Seyi-Australia idlale neScotland. Hayi kodwa man shame ntangam. Isizele iEngland le iza kubukela kube kudlalelwa khowayo. Hayi sikhathaka. Ayiqali ngabo. Iyaqala ntanga. Ngangam kaloku nathi sabukela ngo-2010. Abafana bekotshiwe. Suka mncinci uthetha loo nto. Yena ngerabhi mna mani. Ke sesifikile ntanga. Khawuvula igate mani nxathi ndiyacela. Ke uyayibona ke lento yakho yokufuna ukwenza ibhoyiti yakho. Njani? Thandi ntanga. Vula mani ngcekeze. Le nto mna sike ndivele ndizihambele ke nyawo zami ke mna ke qha. Mama, I hope ikhona ke la mali besiboleke yona kuba nizofuna yona ngoku. Sisigantsozo sendoda ozosifundisa ntoni esemzini wami akhona? Baza kuthini imani abantu balelali xa bengabona le ndoda iqhuba imoto yakho? Ibodyguard yami le mama. Kukho into rongo. Hey! Hayi ukude emaqabeni ngoku ntombami. Sewusela uba uthi xa uzapha uzohamba ngehelicopter. Mama, ndizofuna la mali sasikunike yona, saxelela uba yeyicawa wathi wena uzayibuyisa. Yini akhona bendiqala usebenza kule iweekend wena sewulapha uzondifuna imali ngoba nawe mama wavuma ukuba uza kuyibuyisa le mali ndiyayifuna ke ngoku. And nopasta mama uyayifuna nangona engalikhuphi njengomlomo kodwa ndiyamva apha kwizikweko zakhe into yoba nayo uyayifuna le mali. Akhona uyayazi upasta le ndoda le? Uyayazi mama and ndiyifunelwe nguye ukuba indigade since kukho laa mntu usigrogrisa nge-SMS. Oh, zisekhona nezi-SMS zenu zinezodwa? Zisekhona. Wayengathanga lo pasta wakho uzilungisile nezinto? Uthi uzilungisile kodwa mna ndimthembi tu. Yiyo ke le nto igqibekele ukuba makandifunele le bodyguard. Nawe wavuma ukwenza isibhanqa akhona ngipasi. Kuthini ukwenza isibhanqa mama? Unjani na wena le nto uqhatheka lula nje? Hey, akhona andiyifuni le ndoda emzini wami. Mayihambe apha le ndoda. Two banana. Uphi lo mntwana? Two banana. Yiza nomtshayeli apho unike le ndoda idinga into yokwenza imipha yayitshayeli baleni. Mama, hayi nalo mntu kuba uhamba nami. Ndim umntu ubomi bakhe busesichengeni hayi wena. Mani kunini saba lapha kulo khambi sizihambela nje khululekileyo singenziwa nto. Xa ungubani nje wena sewugadwa nje.
phuma nale ndoda emzini wami akhona uyandiva Hey. uxelele lo pastor ukuba akazova mali apha Fine, ndizawuhamba but ndiyabuya next week and Ubuya uyaphi? ndifuna ube ukhuphi ihafele imali ecawa ungandiphelelisi ngomzi. hey hayi awunazi intloni kunjalo nje yakhona Kuthini ungabi nazi intloni? ndikufundisa nzima ndingathathi ntweni le nto yiyo nje ndim Hayi lo mama suba nemistake. Zimali zecawa Utsho ezingenze ngo? kanje Oh. akhona sente imali yakho apha kum. xa ubanjwe intoni wena ungahambi uyofuna umsebenzi ndakufundisa nje uzobuyisa imali yam Oh, ukuze uzondidimanda kakuhle ukuba usithi wandifundisa. Yabona ke mama, lo msebenzi uthetha ngawo ndiza kufuna ngexesha lam. Hey. Wena bhatala imali yecawa le wayithatha usithi uza kuyibhatala wohlukane nami. hey jonga apha awuzova nalo hafu uthi uyayifuna next Kanti week ndiza kuyiva ke mama. Uxelele lo pastor wakuba andimkoloti imali mna Into akunayo. nguye okolota mna ngayo yonke le mali endakufundisa ngayo Thini mama? ndibhatala Zange uyitye imali elabola kapasta? ke ngoku ke Akhona senti le akolota yona upasta. Uza Hey. kuyikhupha kanti mama le mali. Uyayifuna upasta. mntana ndini andinamsebenzi naye lo mduka wakho ungazazi noba usuka phi nongazi Hey. amasiko alapha akazi kakade yena xa ungumkhwenyana ilobola igqitywa Ayikho loo nto leyo, mama, Khona, ayikho. wena seluduza apho uxhapha amagwebu uzondifuna imali wake wavaphi kusithiwa ilobola iyagqitywa Yini madoda, yintoni nale ndivayo ngoku ngokayise? Ayingeni tu kum le ndixelelwa ngukayise. Tu. Injani into yoba umakoti wethu ashiye uGibson yedwa kulaa monti? Kwaye andikhathali noba zithini nizizathu zabo abazitshoyo zoba umakoti ashiye indoda yodwa. Khona ayike yaphi kwakwethu bento yoba umfazi asebenze okanye ashiye umzi wakhe athi nca endodeni. Madoda, aba abanye abafazana bahlala bemizini yabo bayasebenza bayatheza bahlakule xa kuhlakulwa kodwa ke lo kayise akenzi nenye yezo zinto kuba kuthiwa uyasebenza. Ambona naye ukayise bakhe uthabathekile ngulo makoti wakhe uvuyela ukugwetywa kwendlala apha kanti akho ndlala igwetyiweyo apha ngaphandle kwalaa sikhulu unyolukileyo uqalisa ukunyoluka kwakhe. Uyenze ngabo mna ngoku le nto yoba nguye othatha umakoti wethu ukuba efuna sisebenzele ekhayeni lakhe alilahle umzilo wakhe. Akayiboni ke lo wakuthi ulibele kuvuyela imali eza kukhiwa ngeminqwazi. Mali leyo ke angazuyiva eza kutyiwa ngusikhulu. Soza ive loo nto. Mandimfowunele ngoku usikhulu ndimbuze umgcinele ntoni umfazi wakwakwethu ube phaya kwakhe. Hello. Ngusikhulu lowo. Wena uthe xa ufona wathi ufonela bani? Hello. Tethela phezulu mana ndikuva kwaye ugqiba imali yam ndifuna usikhulu. Thetha mfondini kusikhulu lo ndiyakuva mna. That's right. Nam ndiyawuva ke ngoku usikhulu belingakuva kakuhle ngeliya ixesha. Akho nto? Akho nto. Xa ndifona nje uba ke ndifuna usabela amagama endiweva ngokayise ukwethube. Athi intombi yakho umakoti wethu ushiye unyana yedwa le monti wazaya kuhlala apho kuwe. Ndingenaphi mna apho ndomelele? Ndingenaphi mna? Andilwi isikhulu qha ndifuna uqonda ndifuna uqiniseka apho kuwe njengoyise womntwana uba uyayazi nawe naloo nto. Kaloku ukayise utsho yena kwaye xa uyazi wenze ntoni ngaye wena yise womntwana. Eyam intombi ndandikhulela yona kudala kwaye ndime bekumele ndibuza le ncwadi undibuza yona umfazi wami sandixakekile. That's right. Ndiyayazi loo nto sikhulu kodwa ndifuna ukwazi uba wena xa ubona intombi yakhe ingena ithwele impahla ibuyele ekhaya wenze ntoni. Wakugqiba ukwazi uba wena wayendisela kuthi. Ke ndenze ntoni maxalanyana wena umathileyo fuze nine umfazi nomntwana bahambe? Andithi nguye lo ulibele kumathe esitya imifinya evumele umfazi wakho bazenzele nothanda. Ungabuzi yena nje buza phaa kuye man. That's right. Yes khulu
uze uwagada amazwi athetha kundomelele ungenjalo uyakusazi isagweba sakho ungasazi nje uyiqhelile lento yoshishina ngala ntombi yakho mani uyendisa wawugqiba utyilobola uphinde uyilande kanti uzibhudile izinqi ngoku sikhulu kumfazi wakwakwethu ube lowo umfukamapho abantu bakakwethu bebamfuna emzini wabo ngoku hayi ngomso ngoku uyandiva sikhulu uyadelela ndomelele ndiyadelela futhi ndakubona uyadelela bangoku sasixoxa ngale lobola ubonakala xa ndibuza ngomakoti wethu unyana wethu wabuyela kowabo asinamakoti ozakuhlala kowabo thina sikhulu yadelela mani xa le ntombi yakho isendele kwakwethu ube ibuyisele endodeni yayo sikhulu emonti kungenjalo xa inxile bububele bethu bongayihotisi ibuyise sikhulu izohota emzini wayo endakeni isisilele ijiki isingoyisezala isiphekele isihlambele nempahla ifane nabanye omakoti abalapha endakeni ichaqwa ke Ndomelele ucinezele yakho apha wena kakade le nto ngazokuphuthumola kasana wakho ngokwakho mna ndazoma umntwana esemzini wakhe kwakwethu ube ndakeni apho ndamshiya khona kwaye ndifuna apha umntwana soske umthatha ke sikhulu skumthatha ubuyisa imali yethu yelobola lingaka sayikhuphayo sisithi siyalobola ke umakoti lo kanti siyadlala uGibson uza kusizekelo wethu umakoti oza kusazi ukuba singoyise hayi lo mabuye kwendeni wakho akho mali niza kuyiva apha Ndomelele niva akho mali niza kuyiva apha kanifuna ukuzekela esi simathane senu nikhululekile sizekeleni kodwa soze nifumane nesenu apha kusikhulu that's right uza kuyikhupha sikhulu uqhela ukwenza kulunge ufike esitishini ke sikhulu ufike esitishini ke apha kuthi singamabhaca thina utawuyibeka phi inqawa kayisekavelile kunye nematshisi yayo yho azange ndayibona iline ende ngolhlobo kunini mani simile apha kufike iteksi ibenye kuthathe ixesha ukuba sifike ezinye ingathi kuhamba iteksi enye yokubeka abantu kukhambi kuphinde kubuye kwayona phofu loo nto kuya kuba late ngoku kunini mani silindile apha nomama uzawudaxakwe ngoku ukuba ndibanjwe yintoni kudala isikolo siphumile nje yho mandimfowunele ngeke azokundilanda yikho kaloku lesimile apha oh please makayibambe chola ifowuni mama please yho You have reached the voicemail line service of ndiza kuthini ke ngoku umama engayibambi le phone yakhe ekungenzeka ke phofu nayo kuba ikhala yodwa lo phone phezu kwekhabhathi uyishiyile ke phofu njengesiqhelo yho anikwazi kulinda le line inde ngolhlobo mna man can phone uzokwazi onilanda ngeke ukuba ndingalinda le yalapha into hayi ndawufika ubumnyama ekhaya Yeah, Tini drive. Hello Zuko. Bengicela uzokunilanda dorha phe rank asina transport please. Belela le bhari bohambi nayo yekhempini kulandi wohlukane nami. Zuko khawuyeke dorha ndiyangana bhari ekhempini na uyayazi loo nto. Akho taxi apha kudala silindile andazi ukuba ndizawuthini ndiyoyika nokoyika mna ngoku. Kanti uyiwani apho le nto uyoyika? Sibaninzi kugcwele apha kodwa do itaxi andazi nokuba inye le taxi siyilindeleyo apha kuba ithatha into engange-hour ukuba iphinde ibuye. Chuma tyhuna lewe bayityhunayo bantu ublome nabo da uvarhe nawe njengabo. Ndiyoyika man Zuko please torho kumnyama apha ndizokwazi ulinda mna. Ndingenaphi mna Chuma? Zuko please torho ndiyakucela mani ndenzakala nokwenzakala apha ayidifike itaxi torho Zuko ndiyakucela mani nokuba ifikile kuyafana ndizawukhwela kade kuba ndikude gqithi mna. Ndingenaphi mna abo Chuma kubani bethe blome ungabuyi kwangoku esikela siphumile Ndikidlile mna ngokubhelelo leli lakho lizokuncana cause mna ndizwakala idana. Ndiqale kuye Zuko akayibambi ifowuni yakho mama kudala ndimzama. Chuma awunakari Jo uyazi lo way. Bloma nabanye abantu abo uvarhe da awuboni mawuphuma kanjani kuba ndizwakala idana mna.
obuphulaphula uchungechunge lomdlalo wethu othi ithini nalento. Leyo imfihlelo yobomi. Naba abadlali bethu akhona udlalwa nguSiphosethu Nonganga, Thandi yena nguNokukhanya Gula, kanti uNdomelele ulinganiswa nguSimpiwe Gaya, uSikhulu nguBumtumahola, Chuma udlalwa nguNosipho Sompani, Ondela Stempa uZuko. Masibuye sibe kunye kwakhona mphulaphuli kwixesha elizayo. Kamnandi. Lo ngumdlalo olibali elingoyamanga nelingasekelezwanga ntweni nongenasikweko onjongo zawo zikukufundisa, ukonwabisa nokunika ulwazi ngokusingqongileyo. Ubhalwe nguSonwabo Yawa noBumikazi Ncube.